Wel, gadwch i ni droi at yn hemyn gyntaf felly. 181. 181. Drwy dyweision ddoe cyhoeddaist, ar un deiar air yn e. Cerydd barn rhyddhad trigaredd yn cydseinio mewn un lle. Croes Calfaria, byr uchafbwynt mawr erioed. Ac yn y blaen, 181. Wel, mae gawn ni gyfle rwan i wrando ar ddarlleniad a ienctid capel yma Pen-y-Bont sydd wedi bod wrthi yn paratoi y darlleniad ar ein cyfarni. Ac felly gawn ni gyd wrando ar y darlleniad yma felly. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abram. Dwi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n ei ddangos i ti. Byddai'n dymwneud di yn genedl fawr ac yn dy fendithio di, a byddi di'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn fendithi eraill. Byddai'n bendithio rhai sy'n dy fendithio di ac yn melltithio unrhyw un sy'n dy fychanu di. A bydd pobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy ti. Felly dyma Abram yn mynd, fel roedd yr arglwydd wedi dweud wrtho, a dyma Lot yn mynd gydag e. Roedd Abram yn 75 mlwydd oed pan y dawodd Haran. Aeth Abram a'i wraig Sarai gydag e, a Lot ei nain. Aeth ei eiddo i gyd a'r gweithwyr roedd wedi cymryd ato yn Haran, a mynd i wlad Canan. Pan gyrraeddon nhw yno, dyma Abram yn teithio drwy'r wlad ac yn cyrraedd derwen More, oedd yn lle addoli yn Sychem. Y Cananeaid oedd yn byw yn y wlad bryd hynny.
Dyma'r arglwydd yn ymddangos i Abram ac yn dweud, Dwi'n mynd i roi'r blad yma i dy ddisgynyddion di. Felly, cododd Abram allor i'r arglwydd oedd wedi dod ato. Wedyn, symudodd Abram yn ei flaen tua'r de, a gwersylla yn y bryniau sydd i'r dwyrain o Bethel. Roedd Bethel i'r gorllewin iddo, ac ai tua'r dwyrain. Cododd allor yna hefyd, a gaddolir i'r arglwydd. Yna, teithiodd Abram yn ei flaen bob dipyn i gyfeiriad y Negef yn y de. Ydw sicrwydd fod beth rydyn ni'n gobeithio amdano yn mynd i ddigwydd. Mae'r dystiolaeth sicr o reality beth dyn ni ddim eto ei weld. Dyma pam gafodd pobl ers talwm eu canmol gan Dduw. Ffydd sydd yn galluogi ni i ddeall, mae'r ffordd y cafodd y bydysawd ei osod mewn trefn oedd drwy i Dduw roi gorffenaf i'r peth ddigwydd. A chafodd y pethau o'n cwmpas ni, ddim i gwneud allan o bethau oedd yno i weld ymlaen. Ei ffydd wnaeth ei Abel offrymu aberth i Dduw oedd yn well nag un Cain. Dyna sut y cafodd ei ganmol fel un oedd yn gwneud y peth iawn, gyda Dduw ei hun yn dweud pethau da am ei offrwm. Ac ei fod wedi marw ers talwm, mae ei ffydd yn dal i siarad yn ni. Fydd Enoch wnaeth beri iddo gael ei gymryd i ffwrdd o'r bywyd hwn heb orfod mynd trwy profiad y farw. Roedd wedi diflannu am fod Duw wedi gymryd i ffwrdd. Cyn iddo gael ei gymryd i ffwrdd, cafodd ei ganmol am ei fod wedi plesio Duw. Mae'n amosib plesio Duw heb ei ffydd. Mae'n rhaid i'r rai sydd am fynd ato gredu i fod yn bodoli a fod yn gwabrio pawb sy'n ei geisio o ddifri. Hyd nawr wnaeth iddo ran o'n ofalus ar Dduw ac adeiladu llong fawr i achub ei dyn. Roedd Duw wedi rhybuddio am bethau oedd erioed wedi digwydd o'r blaen. Wrth credu roedd e'n condemnio gweddill y ddynoliaeth, ond roedd nhw ei hun yn cael ei dderbyn yn gyfiawn olwg Duw. Fydd Abraham wnaeth iddo rando ar Dduw. Roedd Duw yn ei alw i adael ei gartref yn mynd i'w wlad y byddaf yn derbyn etifeddiaeth nes ymlaen, ond pam oedd hi ar ei gartref, doedd e ddim yn gwybod lle roedd yn mynd. A phan gyrhaeddodd o wlad, roedd Duw wedi hafo iddo, ei ffydd wnaeth iddo aros yno. Roedd fel ymwelydd mewn gwlad dramor yn byw mewn perill, ac Isaac a Jacob yr un fath, gan fod Duw wedi rhoi un afewyd iddyn nhw hefyd. Roedd Abraham yn edrych ymlaen, ac fyw yn y ddinas roedd Duw wedi cynllunio a'i adeiladu, sef y ddinas sy'n aros am byth. Ffydd wnaeth alluogi Sara i fod yn fam hefyd. Roedd e'n llawer i hyn i gael plentyn mewn gwirionedd, ond roedd yn credu y byddai Duw yn gwneud beth roedd wedi addo. Felly, o'r un oedd yn rhy hyn i gael plant, cafodd Abraham gymaint o ddisgynyddion mae'n amhosib ei cyfri i gyd. Maen nhw fel y sêr yn yr awyr neu'r tywod ar ran y môr. Buodd y bobl hyn farw wedi credu yn Duw, ond heb dderbyn yn llawn beth oedd Duw wedi addo iddyn nhw. Ond roedden nhw'n gweld y cwbl o bell, ac yn edrych ymlaen yn ddrwyd. Roedden nhw'n dweud yn agored mae pobl dieithr yn crwydro'r tir oedden nhw, ac mae'n amlwg bod pobl sy'n siarad felly'n edrych am ei mamwlad. A dyma wlad roedden nhw'n gadael oedd ganddyn nhw mewn golwg, achos gallen nhw fod wedi mynd yn ôl yno. Na, roedden nhw'n deheu am rhywle gwell, am wlad nefol. Na pam fod gan Dduw ddim cywilydd gan ei alw Dduw iddyn nhw, am fod ganddo ddinas yn barod ar eu cyfer nhw. Oes, mae tyrfa enfawr yn cwmpas ni yn dweud mai trystio Duw ydy'r ffordd orau i fod. Felly gadewch i ni gael gored a phopeth sy'n ein denu nôl, yn arbennig y pechod sy'n denu ein sylw ni mor hawdd. Gadewch i ni fod yn benderfynol o ddal ati, a redeg y rhas sy'n o'n blaenau i'n ddiwedd. Rhaid i ni holio'n sylw ar Iesu. Fe ydy'r pencambwr a'r hyfforddwr sy'n perfeithio ein ffydd ni.
Diolch o galon i'r ieuenctid sydd wedi bod yn rhan o'r darlleniad yna. Yn hyfryd bod nhw'n rhan o'r gwasanaeth, bod hynny dros fideo. Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ein tad, rwy ti mor fawr, mor gryf a mor nerthol, does neb sydd y tu hwnt i ti. Dyn ni'n diolch i ti, arglwydd, am y cyfle i ddod i'th bresenoldeb di. Dyma cychwyn arglwydd dyfoliannu di. Nid yw ein geiriau ni'n ddigon i ddisgrifio dy fawredd, dy gariad a thfod. Fel mae'r emynydd yn ei ddeud, pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Ol rheinio i'r ras, ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. I arglwydd, mae'n briodol yn bod ni yn diolch y bore yma. Yn diolch i ti arglwydd am y cyfle i ddod ger dyfron di fel Cyfundeb Dwyrain Morgannwg mewn sul y Cyfundeb. Byddwn ni nes ymlaen yn clywed am y rhaglen arloesi a buddsoddi Undeb yr Annibynwyr. Cyfle i ni feddwl, myfyrio a gweithredu ar ein cenhadaeth ni fel eglwysi a Cyfundeb. Da ni'n diolch i ti hefyd arglwydd am y gair wnaethon ni i glywed gyda'n gilydd, ac yn diolch i ti am yr ieuenctid wnaeth baratoi'r darlleniad yna ar yn cyfar ni. Am y cymeriadau hynny yn hanes y Beibl, lle mae ffydd wedi harwain i wneud pethau rhyfeddol. Ffydd sydd yn ein harwain ni'na hefyd fel unigolion ac fel eglwysi i'th wasanaethu di, a hynny mewn amryw ffyrdd. Fe cawn yn hatgoffa o hyd arglwydd wrth edrych o'n cwmpas at gyflwr ac argyfwng sydd o'n cwmpas ni. Yn cymunedau ni sydd angen clywed am gariad ac am heddwch ac am gysur. Cysur a'r cariad a'r heddwch mae modd i nina ei roi a'i gyrraedd tuag atynt. Maddau i ni mor aml am gau y drws ar anghenion y byd o'n cwmpas ni. Ac anwybyddu'r angan sydd am gariad a goleini yn ein cymunedau ni heddiw. Arglwydd, rho o'th nerth i rannu dystio heddiw dros y gwir. Fel na cholle'r breintiau Sion a golidoedd gras o'n tir. I arglwydd, helpa ni i gofio, mae eiddo Crist ydy'r eglwys, ac mae ei wyllus o yr yda ni yn bennaf yn ei wneud. Helpa ni i fyddhau i'r comisiwn mawr o fynd allan ac i rannu'r newyddion da, ac i barhau gweinidogaeth Iesu yn ein dyddiau ni. Arglwydd, derbyn ein mawl a'n gweddiau y bore yma. Gan y bod ni'n gofyn hyn o llenenw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Mi gawn ni gyfle rwan i ganu am i'r rhif 839 yn y caneuon ffydd 839. Arglwydd Iesu llanw deglwys,
a phlan ysbryd di dy hun, fel y gwasanaethor nefoedd drwy llaw i achub dyn. Dis gyw llygad allu canfod dan drieni dyn ei fri. Dis gyw dwylo estyn iddo, wyn a colew calfari. 839. Wel, mi gawn ni gyfla rwan, wrth gwrs, mi fyddwn ni nes ymlaen yn gwahodd yr ychydig Robin Samuel i sôn ychydig am y rhaglen arloesi ac yn harwain ni mewn myfyrdod bach. Ond cyn hynny, wrth gwrs mae'r rhaglen arloesi a buddsoddi gan Undeb yr Annibynwyr mae yna geisiadau sydd wedi bod yn llwyddiannus dros yr wythnosau dwythaf. Ac da ni'n mynd i gael cyfle rwan i wrando ar Eglwys Tabernacl efo isaf yn deud ei hanes am y prosiect maen nhw yn ymgymryd ag o. Gadwch i ni felly wrando ar y fideo yma. Ath 2 flynedd heibio nawr ers sôn am y cynllun cyffroes newydd yma gan Undeb yr Annibynwyr Cymraeg i gynorthwyo eglwysi oedd yn dymuno ymestyn allan mewn ffyrdd newydd a ffres ac arloesol i'w cymunedau. Wrth gwrs fe ddath y pandemig fi'n rwystyr
ar lawer ystyr i allu lansio raglen yn swyddogol, ond fe lwyddwyd i gael y wybodaeth allan i'r eglwysi erbyn diwedd 2020. Raglen arloesi a buddsoddi yw teitl y raglen arbennig yma. Ac fe nath na ryw 11 o eglwysi cyflwyno syniadau ar gyfer raglenni o'n nhw'n gweld oedd yn cynorthwyo nhw i ymestyn allan i wasanaethu cymunedau yn fwy ystyrlon ac yn fwy effeithiol. O'r 11 yna, fe fi 5 ohonyn nhw yn llwyddiannus y tro yma. Ac fe benderfynodd yr Undeb y bydden nhw'n ariannu y prosiectau arbennig yma. Ymhlith yr eglwysi hynny cafodd eu ceisiadau nhw i derbyn gan y panel y tro yma yw yr eglwys yn Efalusa Tabernacl. Wrth gwrs mae gan y Tabernacl enw am fod yn eglwys sydd yn arloesi, sydd yn ymestyn allan i'r gymuned, ac ni wedi dod yma heddiw i glywed sut mae'r prosiect llwyddiannus yma sydd gyda nhw yn mynd i gyfrannu at y gwaith maen nhw eisoes yn gwneud a clywed rhyw ychydig am eu gweledigaeth nhw ynglyn ac arloesi ac am eu gobeithio nhw gyda'r swydd arbennig hon. Y cam cyntaf mewn gwirionedd oedd i gymryd ymarferiad SWOT. A hynny oherwydd bod ni eisiau cymryd stoc o ble oedden ni a cyn symud ymlaen i weld be oedd o'r cyfleoedd yn cael ei codi ar yn cyfar ni. A mi oedd hwnna yn rhywbeth pur anodd oherwydd bod ni yn cwrdd dros Zoom, so mi gafodd pob un o aelodau'r pwyllgor waith cartra i wneud, sef meddwl am 6 o gryfderau Gweinidog yn y blaen. Ond wrth gwrs, pan ddoth y gwaith cartra nôl, doedd o'r rhai nhw ddim wedi atab a darllen y cwestiwn hyd ar y papur arholiad. A mi gawson ni ddwsin am mwy gen sawl un nhw. Ar ôl wneud hynny, mi ddaru ni lunio rhestr o 10 o eitemau o dan bob pennawd. Ac oedd hwnna'n agoriad llygad y dydd gwir ynglyn â be o'n i'n gweld oedd y cryfderau a'r Gweinidog yn y blaen. Ond oedd o'n fan cychwyn bendigedig ar gyfer yr ymarferiad yma. Ac wedyn fi nathon ni basio hwnna ymlaen wedyn i'r bwrdd iddyn nhw cael ymateb i'w gynnwys o. Ac yn rhyfedd iawn ar ôl i aelodau'r bwrdd ymateb unwaith eto gwaith cartref yn wneud ac ymateb i'r ymarferiad SWOT oedd wedi i gynnal. Ac mi roedd yna gonsensws yn datblygu allan o hynna. A fyddwn ni'n dweud bod hwnna ydy'r bod yn hynod o werthfawr fel sylfaen ar gyfer y trafodaethau ddilynol felly. Wel, wedi gwneud yr holl ymweliadau ac asesiadau, mi ddodd hi'n amlwg iawn fod y cyfan o'r wybodaeth oedd i lawr yn dangos yn eitha clir y bydde rhaid i ni dargedu ein bobl ifanc a hefyd ein rhieni ifanc. Rhieni di dyfodol yr eglwys os nad yw'n o gwbl. Ac oedd dod yn amlwg mae'r her i ni fel eglwys oedd gallu cadw diddordeb rhini o fewn gweithgareddau'r eglwys ac hefyd symud ymlaen i medru cynnal gweithgareddau fydde yn creu diddordeb a bod yna rhyw fath o undod a perthyn yn digwydd i'r eglwys. Ers blynyddoedd bellach, mae yna gymaint o waith gwirfoddol wedi bod yn cael ei wneud gan aelodau yn arwen y clwbiau ieuenctid, arwen yr ysgol Sul, arwen y gweithgareddau i gyd.
Ac mi oedd na deimlad bod rhaid newid chydig ar y drefn. Da ni'n eisiau newid y drefn i gyd. A da ni'n eisiau colli'r gwirfoddolwyr chwaith. Ond yr hyn oedden ni'n deimlo oedden ni angen rhywun i gydlynu hwnna i gyd. Ac mi oedd honno yn mynd i fod yn dipyn o dasg, dipyn mwy o dasg na fydde rhywun yn gallu neud yn wirfoddol. A'r hyn fydden ni'n benderfynu oedd i ateb y gofynion oedden ni i ddeall a'i adnabod. Y ffordd ymlaen fydde cyflogi unigolyn, fydde yn cydlynu, yn hyrwyddo, arwen i raddau, ond hefyd yn gwneud defnydd o'r holl bobl o fewn yr eglwys, yr holl aelodau sydd yn barod i wirfoddoli, ond bod nhw'n cael eu cysylltu â'i gilydd ac yn cael eu harwen a'i cefnogi. Ac felly, y penderfyniad oedd y bod ni'n gwneud y cais i gyflogi unigolyn, yr unigolyn yna efo cefndir mewn unau addysg, mewn gwaith cymdeithasol neu mewn gwaith ieuenctid, ac y bydde hwnnw wedyn yn gymsail i'r gwaith fydde ni a angen iddyn nhw i'w gwneud o fewn Eglwys y Tabernacl yma. Mae'r pwyslais ar yr ieuenctid, cadw'i diddordeb nhw, tra mae'r ysgol Sul, tra maen nhw'n mynd fyny i blwyddyn 7 yn yr ysgol yn dim, ac wedyn mae yna ddiddordebau eraill yn cymryd y blaen yn aml iawn ar rheini. Da ni eisiau trio cadw diddordeb rheini fel bod nhw'n symud ymlaen i'r ysgol uwchradd a blynyddoedd 8 i 13. Felly mae'n bwysig bod yna unigolyn sydd efo diddordeb yn yr ieuenctid yna ac yn barod i'w harwen nhw i'r raddau gyda help eraill i weld be mae'r eglwys yn ei wneud. Ac un peth difyr ddoth allan o'r ymarferiad SWOT. Fe gynhaliwyd yr un math o asesiad efo'r bobl ifanc a'r rhieni ifanc. Ac dydyn nhw ddim yn gweld rôl iddyn nhw mewn cyfrannu at y gwasanaeth o fewn yr eglwys, ond mi oedd gennyn nhw ddiddordeb mawr mewn gwasanaethu y gymuned yn sgil neu yn enw Eglwys y Tabernacl. A mi oedd hwnna rhyw shifft diddorol dros ben, ac fydden ni'n mynd ar ôl hwnna, ac mi fyddwch chi'n clywed nes ymlaen am yn rôl ni o wasanaethu o fewn y gymdeithas. Mae yna gymaint o brosiectau gyda ni ar y gweill, rhai o'n nhw wedi hen sefydlu a rhai eraill yn ei llencyndod ar hyn o bryd, ac mae'r diddordeb yn wych. Mae yna hanes hir o'n bwysig i ddechrau gyda hwnna yn credu, achos i nid bod yn sblynyddoedd yn helpu Cymroch Cristnogol, banciau bwyd, gwasanaethau cymdeithasol lleol ac yn y blaen. Yn ddiweddar, cyn y clo mawr, o'n i'n cefnogi adref yn Pontypridd. A dath hwnna i ben oedd adref yn gorffen. Ar yr un pryd, dechreuodd bethau gyda'r pandemig. A yn ystod ar amser 3-4 mis cynta yna, dechreuais i feddwl yn bersonol, beth yw pwrpas y capel? Mae'r capel yn wag, does neb yn dod yma, does ddim byd yn digwydd yn y gymuned. I bob pwrpas, yn ddim o werth i fod yn ôl, os mae pawb yn gwmpas yn gweld jyst capel wag. So, mae pwyllgor yn dynnu, sy'n fod yn weithio yn dda iawn am blynyddoedd, lot o syniadau. A penderfynon ni, mae eisiau ni wneud rhywbeth fan hyn, a ffornas i pobl sydd wedi cymryd lle adref.
a ffindo bod nhw yn weithgar yn yr ardal wedi cymryd drosodd gwahanol canolfannau i bobl digartre ac yn y blaen. A o fyna wedyn, dechreuon ni feddwl reit, sut gallwn ni helpu, ond sut gall y gymuned helpu hefyd, bod ni'n estyn i'r gymuned. A y peth mwyaf ddigwyddodd oedd Pasg o'n credu, i ddechrau de, wyau Pasg, a pethau helendid i bobl yn cymorth i fenywod ac yn y blaen. A oedd y lle yma'n llawn. Oedd yn anhygoel, oedd rhaid cael criw o bobl jyst i dosbarthu bobl. Jyst cyn na hefyd yn gofio, oedd apel am ddillad ac yn y blaen, a mae'r capel yn llenwi ar unwaith. Oedd y lle yn llawn, oedd yn anhygoel yma. Esto, y gymuned a'r capel, y gymuned a ni yn cydweithio. Oedd yn amlwg bod rhywbeth mawr yn digwydd fan hyn, fwy nag arfer. Gallwch chi weld fan hyn nawr, a beth sydd wedi dod mewn bore dydd Sadwrn. Mae pobl yn ymateb i'r ofynion am helpu bobl yn y gymuned. Na fel mae wedi dechrau, yn syml iawn yw, bod yna gofod, bod angen llenwi'r gofod, a bod angen i ni fan hyn helpu i llenwi'r gofod, i helpu bobl anghennus, ond hefyd helpu bobl i roi. Ac mae'n gweithio ddwy ffordd. Mae rhywun sy'n roi yn cael bendith o roi, a mae rai sy'n derbyn yn cael bendith wrth dderbyn. Yn ystod o'n hefyd, beth sydd wedi digwydd yw y gardd gymunedol. Mae hwnna wedi bod yn ddiddorol, achos o'r gymuned dath y syniad bod ni'n cwrdd i weld beth yw'r anghenion lleol, ond wrth cyfarfod Zoom, nôl yn mis Ionawr, wedyn ni, mae gerddi dyn ni, randiroedd dyn ni tu ôl i'r capel, beth gallwn ni wneud gyda'r unig. A mae hwnna wedi datblygu mewn i prosiect gardd gymunedol, a ni wedi derbyn cefnogaeth o'r cadw Cymru'n daclus i hwnna hefyd. Yn gyffredinol, dwi'n meddwl bod y cynllun arloesio buddsoddi yr Undeb wedi dod ar union yr amser iawn, pan da ni'n cael yn cymell ar hyn o bryd am cyflyru a dweud gwir i ddod allan o'r cyfnod clo. Pyn oedd un beth da, un beth gwael, dwi ddim yn siŵr ar hyn o bryd gawn ni weld. Ond mae yna sicr ar hyn o bryd nifer o eglwysi sy'n bryderus am y peth. Maen nhw'n teimlo falle bod nhw wedi colli hyder, ddim wedi arfer cyfarfod, a ddim wedi gallu ymdopi efo Zoom, felly mae'n mynd i fod yn amser bryderus iddyn nhw. Ac felly, hyd yn oed os ydy eglwys ddim wedi ymddiddori yn y cynllun buddsoddi ac arloesi, hyd yn oed os dyn nhw ddim wedi gwneud cais, dwi'n meddwl bod nhw'n beth da bod nhw'n gweld beth sy'n digwydd mewn eglwysi eraill. A falle gobeithio bod hynny'r gobaith sy'n dyn nhw. Mae'n rhaid i ni newid yn ffyrdd os yw'n dwywaith rhan hynny. Ac mewn rhai ardaloedd, mae'n anodd iawn pan mae'r aelodaeth yn fychan ac pan nad oes ddim llawer o bobl ifanc yn y gynulleidfa i'w gyrru'n ymlaen. Ac falle bod gweld sut mae eglwysi eraill yn gallu newid i ffordd, newid i patrwm ac newid yr holl gysyniad o addoli ar y sul ac o fod yn eglwys felly. A dyna'r peth cyffroes ynglyn â'r hyn sy'n digwydd yma, dwi'n meddwl yn Tabernacl, ydy bod pobl yn gweld nad ydy'r eglwys ddim wedi chyfyngu o fewn pedair wal felly. Mae eglwys y gymuned ydy ni, a dyna'r peth bwysig. A does am gwerth mewn gwirionedd i'r hyn da ni'n neud yn fan hyn, ond i bai fod o'n cael ei adlewyrchu yn y tu allan hefyd. A mae'r cynllun arloesi a buddsoddi yn sicr yn gyrru'n gyd fel eglwysi i'r cyfeiriad hwnnw, dwi'n meddwl. Wel, diolch yn fawr iawn ar yn rhan i gyd i Dylan am gydlynu'r gwasanaeth arbennig yma. Mae wedi bod yn hynod o ddiddorol yn diwech i mod a mae yna waith gwych wedi wneud. Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi cael yn
yn cyfareddu i glywed yr hyn sydd ar y gweill, a mae wedi bod yn ffrwyth meddwl i ni gyd hefyd, dwi'n siŵr a gobeithio gallwn ni weithredu ar hynny. Yn yr eglwys hon ac yn yr eglwysi eraill hefyd sy'n perthyn i'r cyfundeb yma. Arloesi, dyw'r gair ddim yn ymddangos yn y cyfieithiadau Cymraeg o'r Beibl, ond eto, os nag yw'r gair yna, mae'r hyn sydd yn lwm yn y syniad i'w weld yn amlwg yn redeg reit trwy'r Beibl i gyd. Yn ôl y geiriadur, ystyr arloesi yw newid trefn sydd yn sefydlog trwy gyflwyno dulliau neu syniadau newydd, torri tir newydd, arbrofi, mentro. Ac yn sicr mae'r ddau ddarlleniad y glywson i adiach yn fawr iawn, ategu beth oedd Dylan yn dweud diolch i'r bobl ifanc am y darlleniad yna, y darlleniadau yna. Mae'r ddau ddarlleniad y glywson ni yn dangos hynny yn glir. Penod ffydd, medd llawer yw'r unfed benod ar 10 o'r Hebreaid, ond hefyd gellid ei galw yn benod arloesi, benod yr arloeswyr, gyda restr o bobl amlwg yr Hen Testament sy'n cael ei enwi a'i canmol am i ffydd nhw ac am i mentergarwch nhw mewn ffydd. A mae restr yna'n gorffen fel y clywson ni gyda Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Neu tasech chi'n troi a droi o'r cyfieithiadau Saesneg, the pioneer of faith, a dyna'r gair arloesi mae gael yn y cyfieithiadau Saesneg, the pioneer of faith, arloeswr ffydd. Tyrfa enfawr, meddai awdur yr Hebreaid, sy'n dweud mai trystio Duw yw'r ffordd orau o fyw. Ac eto mae'n amlwg o'r sylw sy'n cael ei roi i Abraham, bod yr awdur yn teimlo i fod e'n sefyll mas, mae yn sefyll ar ei ben ei hunan, fel ffigwr arloesol. Beth felly sydd gan Abraham i'w ddysgu ni am arloesi? Wel, yn sicr pwysigrwydd ffydd. Ffydd sy'n dangos ei hunan yn y parodrwydd i fentro ar weledigaeth. Dwi am i ti adael, neu fel mae'r Beibl Cymraeg newydd yn ei roi fe, dos. Dwi am i ti adael dy deulu, dy wlad, dy bobl, a mynd i'r wlad fydda i'n ei ddangos i ti. Hynny yw, ffydd sydd gyda ni fan hyn sy'n barod i adael, i gefnu ar y saff a'r diogel, a mynd i gyfeiriadau newydd a gwahanol, mwyn ceisio dod o hyd i rhywbeth gwell. Fe wyddon ni wrth gwrs mae yna ddealltwriaeth arall, yn does mae yna ddealltwriaeth wahanol o ffydd hefyd. I rai pobl, mae ffydd yn rhywbeth sefydlog, rhywbeth static, rhywbeth terfynol. Rhywbeth sydd wedi osod mewn carreg neu falle wedi rewi mewn athrawiaeth neu gredon neu dogma. Ond dealltwriaeth yw hon sydd yn tueddu'n clymu ni lawr i'r hyn rydyn ni'n gyfarwydd ag e. Dealltwriaeth sy'n gwneud i ni chwarae'n saff a ddal gafel yn yr hyn i ni wedi arfer ag e. Beth mae Abraham yn dangos i ni yw mai taith yw ffydd mewn gwirionedd. Faith is a journey of risk, meddai un diwynydd. Faith is a journey of risk for the sake of something better. Taith i gyfeiriadau newydd a gwahanol mwyn ceisio cyrraedd rhywle gwell. Taith sy'n herio'r status quo a sefyllfa fel y gymaiau. Taith sy'n mynnu gwthio'r ffiniau. Dyna yw gwir arloesi. Mewn adroddiad i'r cyngor ynglyn â chynhadledd cyngor yr Undeb nawr, mewn cynhadledd ar arloesi y bu Owain Llyr yn rhan ohoni, fe dynodd yn sylw ni at y ffaith fod y gair loes
yw gweld yng nghanol y gair arloesi. Hynny yw, medde fe, mae pob arloesi yn anochel yn mynd i gynnwys elfen o loes. A dyna'r gwir am brofiad Abraham, wrth gwrs. Dos, medde Duw wrtho fe, dos, rwy am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu. Chymod, mae taith fydd Abraham yn golygu gorfod gadael rai pethau ar ôl. A nid pethau dibwys. Ond pethau oedd e wedi cyfri oedd yn allweddol ac yn ganolog i'w fywyd. Pethau oedd e wedi ystyried, oedd wedi rhoi ystyr i'w fywyd hyd hynny. Pethau personol, pethau agos. Pethau oedd yn cynrychioli sicrwydd a sefydlogrwydd. Na nid peth rwydd yw gweithredu felly. Mae'n gallu golygu loes personol a loes i eraill sy'n cael ei effeithio. Rai blynyddoedd yn ôl, fe ges i y cyfle i ymweld ag eglwys yn Stoke-on-Trent. O'n i mewn cynhadledd gyda ECOM. Eglwys Anglicanedd, hen adeilad, fel mae'r eglwys Anglicanedd yn glod, clorwth o adeilad. Ond wrth fynd i fewn yna, ganol wythnos, bore di Mercher oedd hi, roedd yr eglwys yn llawn o bobl. Oedd wedi troi mewn yna. Ceiswyr lloches foduried oedd lawer ohonyn nhw. Ac i yno i roi cymorth ymarferol oedden nhw, oedd staff, yr aelod seneddol lleol, swyddogion y cyngor, pobl y Citizens Advice Bureau, nyrsys, gweithwyr iechyd. Oedd tîm o wirfoddolwyr yna, oedd yn cynnal gwersi Saesneg, rai yn redeg feithrinfa, stondin llysiau a bwyd, paned, cyfle i ware gwyddbwyll a drafts, a rai yno jyst i rando, i fod yn glist i wrando. A wedwyd wrthon ni, tasyn ni'n troi i fewn bore Sadwrn, brynawn Sadwrn, fe fydden ni wedi gweld y lle yn llawn o bobl yn chwarae tennis bwrdd, dartiau, pŵl, gemau bwrdd, ac y tu fas ar dir o gwmpas yr eglwys fydde pobl yn chwarae pêl-droed. Ac ar ddiwedd y brynawn, bydde pawb yn dod at ei gilydd ac yn eistedd lawr i fwynhau pryd o fwyd a cael cyfle i sgwrsio a rannu i problemau a'i gofidiau. A tasai ni wedi mynd yn ar y bore Sul wedyn, fe fydden nhw wedi gallu ymuno mewn addoliad oedd yn tynnu at ei gilydd traddodiadau o'r Caribi, o Affrica, o Eglwys y Dwyrain, anffurfiol, plethu'r traddodiadol a'r modern, cerddoriaeth, can, drama, maim, ac yn cael ei gyfieithu hanner dwsin o ieithoedd gwahanol. Ac i ni gael problem gyda dwy yndyn ni. Ac yna, ar ddiwedd yr addoliad ymuno mewn grŵp i astudio'r Beibl a thrafod y ffydd, nid mewn unrhyw ffordd academaidd a sych, ond mewn ffordd ymarferol, mwyn deall beth mae'n golygu i ddilyn Iesu Grist heddiw. Merch oedd y vicar, merch o'r enw Sally Smith oedd wedi bod yno am 5 mlynedd. Fe ddes i ma, meddai, yn credu mod i'n deall yn iawn beth oedd Cristnogaeth a beth oedd bod yn eglwys. Ond oedd cael fy wynebu gan y gymuned o gwmpas yr eglwys wedi fe herio i ofyn y cwestiwn, beth wyt ti'n neud ma? A dyma dechrau ar daith, taith sydd wedi mynd â fi ac eraill yn ôl i'r sylfaeni mwyn dechrau o'r newydd fel eglwys. Gwych? Eglwys arloesol, eglwys sydd wedi cyfleidio ysbryd anturus Abraham ac wedi mentro'r daith ffydd. Ond eto heb y loes, nid heb y loes yna, ynddo. Achos y tristwch oedd, fel oedd hi'n dweud, fod cymaint o'r gynulleidfa oedd yno 5 mlynedd yn ôl wedi gwrthod ymuno ar daith a wedi gadael. Mae'n drist, medde Sally. Ond, dwi ddim yn edifar.
Oherwydd trwy fentro a newid mae'r eglwys wedi tyfu. Mae pobl newydd wedi dod i gyfleidio ffydd. Ac rydyn ni fel eglwys, fel pobl Dduw, wedi cael y newid yn hunan. Dyn ni ddim yn hoffi newid, na dyn. Yn wir cymaint o'n eglwysu ni sy'n ei chael i'n anodd i weld bod eisiau iddyn nhw newid o gwbl. Wy'n cofio pan ddechreuais i ar y gwaith gyda'r Undeb mynd i brigethu yn un o gapeli'r Annibynwyr, nid yn y cyfundeb yma cyn bod unrhyw un yn dechrau dyfalu, ond y capel o'n i'n ddigon cyfarwydd ar ysgrifennydd o'n i'n nabod yn iawn yn dweud wrth yng nghyflwyno, wel, wedyn mae Robin yn gweithio nawr i'r Undeb. A mae'n debyg bod e'n barod i helpu glwysi i drio denu pobl newydd atyn nhw. Wel, pob lwc i ti Robin, meddwl fe. Achos, so i'n gwybod beth allu di wneud. Rydyn ni'n cwrdd fan hyn bob di syl, a mae'r drws ar agor i unrhyw un ddod mewn, ond mae'n amlwg nad ydyn nhw eisiau beth sydd gyda ni i'w gynnig. A taswn ni wedi bod yn ddigon ewn, fel fydden nhw'n arfer dweud yn Cwmafan, bydden ni wedi gweud, wel, pam na drwch i'r frawddeg ola ar ei ffen a gofyn, oeddi chi'n cynnig beth mae'r bobl eisiau? O'n i'n gweld, o'n i'n darllen, neu gweld ar y we, bod Hywel Richards yn yr arweinydd cynta o'r Evangelical Alliance, fe oedd farw wrth ysgwetha yn dris, dim ond yn 70 oedd e. Cofio clywed Hywel Richards yn dweud rhyw dro, if the church cannot give people the things they know that they need, how can we expect to give them the things that they don't know they need? Weithiau mae Duw yn galw arno ni newid i fentro, i gyfleidio'r newid, i symud ymlaen mewn ffydd, mwyn yn hunan ac mwyn eraill. Mae Duw yn addo i Abraham wrth iddo fentro ac aeth ei arwain i fan gwell. Gwlad yr addewid, medde Genesis, dinas ac i di sylfaeni, medde y llythyr at yr Hebreaid. Ond yr un mor bwysig, trwy fentro fe fyddi di yn fendith i eraill, medde awdur Genesis. Mae'n ansicrwydd ynglwm mewn mentro, mewn arloesi. Achos os dim dal lleall Duw yn harwen ni, doedd Sally Smith ddim yn gwybod ble oedd Duw yn ei harwen hi, pan feddyliodd hi am beth oedd hi fod i wneud. Roedd Abram yn meddwl i fod e'n cael mynd yn syth i wlad yr addewid. Ond ar grwydr fi oedd e ar hyd i fywyd. Darllenwch i stori Abram, dyw e byth yn bwrw gwreiddiau yn unman. Mae cael gweld y wlad, ond nhw'n cael aros na. Dyw yn cael sefydlogi hunan mewn un man. Mae'n symud, mae'n teithio ac mae'n rannu'r fendith ble bynnag mae'n mynd. Mae'n ansicrwydd, ond mae'n hefyd sicrwydd. Y sicrwydd yr addewid o bresenoldeb Duw. Dyw Abram ddim yn mentro ar ei ben ei hun. Mae Duw yn addo cadw cwmni iddo fe ar hyd y daith. Teithiwr oedd Abram ar hyd ei fywyd, ond ble bynnag mae Abram yn mynd, mae'n ymwybodol mae Duw sydd yn ei gymell i fynd yno. Ble bynnag mae'n teithio, mae'n ymwybodol fod Duw yn cadw cwmni iddo fe ar ei daith. A ble bynnag mae Abram yn cyrraedd, mae'n ymwybodol fod Duw yno i flaen, yn disgwyl amdano. A'r un yw'r addewid i bob un sy'n barod i arloesi fel ffydd. Bod Duw yn bresennol, cymell arwain am ddiffyn, cwmni, agor drws, cynnig cyfle, cyflwyno her, ac agor llwybrau i'w cerdded.
ac yn sicr yn aros amdano. Dyna'r gwir wrth gwrs am bob arloesi fe fyddwn ni falle'n credu'n bod ni'n mynd i fannau newydd. Ond y gwir yw fydd Duw yno'n barod. A bydd e'n gofyn, ble chi wedi bod? Rwy wedi bod yn gweithio fan hyn ers amser. A dwi'n aros i chi ymuno a fi. Felly ble mae Duw yn galw ni fel i bobl i ddod ato heddiw? Oes cyfle fanna nad ydy ni wedi ystyried o'r blaen? Oes her draw fan acw gallwn ni geisio mynd i'r afel ege? Oes cyfeiriad diarth allwn ni fentro iddo? Oes na ffordd wahanol allwn ni gerdded ar hyd iddi? Ble allwn ni ddangos yn hunan yn wirioneddol bobl i Dduw? A ble gallwn ni fod yn fendith i eraill heddiw? Diolch yn fawr i chi am wrando. Diolch o galon Robin am dyneges heriol ac amserol i ni hefyd fel Eglwysi Cyfundeb. Gadewch i ni gloi ein gwasanaeth drwy fynd at Emyr Rhif 627. 627. Fe chwythodd yr awel ar Gymru drachefn, clodforwn di arglwydd fod gwyrth yn dy drefn, di hunais ni'r meirwon a'n codi drwy ffydd, a throi'n hwynebau at degwch y dydd. Ac yn y blaen, 627.
gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fyddo gyda chwi oll. Amen.